Иахьатәи амш, 27 ԥеруал, ҳара аԥсацәа ҳзы даара мыш дууп, ныҳәоуп. Аныҳәақәа зегьы иреиҳауп. Иахьа иҭыҵит, иахьа уажәраанӡа ԥсышәала иҟамлацыз аԥсуа газеҭ «Аԥсны» ҳәа хьӡыс иаманы. Аԥсышәала аҩреи аԥхьареи ыҟеижьҭеи абар 60 шықәса ҵырц иагьагым. Аха ԥсышәала аԥсуа газеҭк иахьа уажәраанӡа иҟамлацызт, иҭымҵӡацызт. Иахьа убри ҳауит. Ажәабжьқәа ҳаԥсҭазаараҿы ӷәӷәала аҭыԥ ныркылеит. Урҭ ҳрызҿлымҳауп, ҳрыԥхьоит, еибаҳҳәоит, ҳрызхәыцуеит. Агазеҭ «Аԥсны» абзоурала 105 шықәса инеиԥынкыланы ҳажәлар рҿақәа хатәы бызшәала абжьы агоит. Ари агазеҭ аԥсуа кьыԥхьҩыраҿы зегьы иреиҳабу, амилаҭ журналистика ахысхырц аҿагылоу газеҭуп. Аԥсуа газеҭ «Аԥсны» аҭыҵырц азы даара аџьабаа аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа ирбеит. Уи аҭоурых аҿы аҵарауаа Хәыхәыт Бӷажәба Шалуа Инал-иԥа иазааҭгылахьеит даара акыр русумҭақәа рҿы, Гьаргь Ӡиӡариа, Руслан Хәынеи-иԥа Қапба. Уа иаҳбарҭоуп шаҟа ирылымшашагьы рылыршаны иҟарҵаз ари ԥсышәала ицәажәоз аорган. Ари аԥсуаа зегьы рзыҳәан Дырмит иԥхьаӡон лашарбаганы, рупорны. Ииҳәоз ара идирбон аҵарадырра шаҭаху, абызшәа шеиқәырхатәу. Аҳәынҭқарран ҳҟаларц азы, амилаҭ дуқәа ҳрыламӡырц азы иахьа иҟаҵатәу. Усҟан, ишыжәдыруа еиԥш, аҭагылазаашьа уадаҩын, Аԥсны аменьшевикцәа рнапаҿы иааргахьан, ишыжәдыруа еиԥш, абольшевикцәа ирҭахымызт алхрақәа аменьшевикцәа имҩаԥырго алахәхара. Аха шьоукы ирыԥхьаӡеит, уаагьы ҳаҟазароуп ҳәа. Убра иҟаз агәыԥ, аԥсуаа ԥыҭҩык ыҟан, аха агәыԥ ыҟан, ахьԥшымцәа ҳәа. Ну, Самсон Иаков-иԥа Ҷанба далахәын, Дырмит Аланиа далахәын, Маан далахәын. Изҳәаз еиԥш, абас гәыԥҩык, бжьҩык, ааҩык иреиҳамкәа иҟан. Абарҭ иқәдыргылеит азҵаара, аԥсышәала агазеҭ «Аԥсны» аҭыжьра ҳалагароуп ҳәа. Ну, еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟан, аха иҳамоу аинформациала, иара агазеҭ аҿы аус зуаз Мқанба Мысҭарбеи игәалашәарақәа рҿы иҳәоит, абри азҵаара ишалацәажәоз, Маан, Иван Маан инықәиргыла азҵаара, аҭауад аменьшевикцәа рганахьала иҟаз Тавдгериӡе, шәара аԥсуаа анапынҵашьа ззымдыруа иарбан газеҭу ишәҭаху ҳәа. Абас аҽԥныҳәа ишьҭит. Аха зегь акоуп, дара аменьшевикцәагьы, иудыруеи ари агазеҭ аԥсуаа аҭыжьра азин раҳҭар, уи ала ҳнапаҿы иааҳгар ҳәа, аполитиками зегьы гәаанагара рыман, азин ылырхит. Азин анылырх, хыхь зыӡбахә сҳәақәаз, уи азыҳәан ауп аԥхьатәи аномерқәа рҿы кыраамҭа аредактор агәыԥ ҳәа изану. Аредактор агәыԥ ҳәа иануп, аха идҵан аредакторс иара Дырмит идын. Иара иоуп абарҭ аномерқәа зегьы еизызгоз, изыҟәшәоз, иаԥхьоз, акьыԥхь ахь иназышьҭуаз. Андреи Максим-иԥа Ҷоҷуа иоуп иаазгаз ашрифт Қарҭынтәи, иара аҭыжьра иалагеит, ишыжәдыруа еиԥш, февраль 27 рзыҳәан. Ақырҭцәа шгәыӷуаз акәымкәа, даҽа хырхарҭак аиуит, аԥсуаа ргәы иҵхоз азҵаарақәа рацәаны ианыло иалагеит агазеҭ. Сара есқьынагьы саҿахьоуп схы ахькыду. Убырҭ ак ҟарҵандаз, ак рҩындаз, ак дырҽеиндаз, ԥхьаҟа ицандаз, инеихандаз ҳәа, есқьынагьы гәырҩас исымоу абриоуп сара схатә ус еиҳа. Доуҳатә еиҭакратә ӷәӷәа зцыз аамҭаны абас схаҿы иаазгоит, избанзар, даара ихьанҭан. Ацензура ыҟан, арратә цензура ыҟан, ари арежим, ампыҵахаларатә режим уавсны иузыҟаҵомызт, аха ҳәарас иаҭахузеи, Самсон Ҷанба раԥхьа днаргылан, Миха Лакрба, Иуа Коӷониа, Ӡаӡ Дарсалиа, Иуа дыҷкәынан, аха урҭ даарылҵагылахьан, Мушьни Ҳашба, абарҭ зегьы рымч еибыҭан, рыжәҩахыр еибыҭан иаҿын абри аус, иара агазеҭ уанаԥхьогьы, аномерқәа ианеихурԥхьогьы иубоит рҩымҭақәа. Иара атәым жәҩан аҵаҟа ҳәа Дырмит Гәлиа ииҩыз Ажәабжь, раԥхьатәи аԥсуа жәабжь, ишедевруп, исахьаркны. Иҟақәоугьы еиҿырԥшрақәа, епитетқәа џьоушьартә иҟоуп, макьана традициа дук амамызт алитература. Номерк аҟынтәи ҽа номерк ахь ииаганы иануп. Иаҳҳәап, Самсон Ҷанба дыссирын ларагьы ҳәа ҽа хьӡык амоуп, аха уа агазеҭтә вариант аҿы. Нас Ашьхаҭыԥҳа ҳәа ишаадыруа, уи ишԥаҟаҵоу? Абри зегьы иҩуан аҩымҭақәа, аха агазеҭ ыҟамызҭгьы еибанылоз. Агазеҭ ианымлаз, ажурнал ианымлаз, акьыԥхь ианымлаз аҩымҭа рыцҳауп. Абраҟа ианылеит Дырмит Гәлиа изкны Миха Лакрба иажәеинраала «Дырмит Гәлиа иузынасҭиуеит» захьӡу. Абри ажәеинраала иара 18 шықәса зхыҵуаз арԥыс, апоет ҿа, абас еиԥш Дырмит Гәлиа дзыԥсаз ихәшьаны абри иара ижәлар рзы абри иҟаиҵоз зегьы абас еиԥш ахәшьара аҭаны иаагозар, Шамил Хокерба иажәеинраалақәа рацәаӡаны иҟоуп ара, Мушьни Аҳашба иоума, дарбан шәҟәыҩҩызаалакгьы ажәабжь кьаҿқәа, ановеллақәа, очеркқәа лассы-лассы иркьыԥхьуан, ажәеинраалақәа, насгьы аиубилеиқәа аныҟалоз, лымкаала ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа ирзыркуа. Абри агазеҭ бызшәеиқәырхагас, бызшәарҿиагас иҟалеит. Агазеҭ зшоз ауаа иман Дырмит Аԥсны араионқәа рҟынтә. Ҽыла ианыргозгьы ыҟан аԥошьҭа. Аӡқәа ирырсны, егьины, аҭоурыхқәак саҳаит ааига ишнаргоз аӡы хыҵны иҟан уа џьара рқьаадқәа бааӡан идырбеит, амра ицәҵаны егьи ҳәа. Абас мариаӡамызт ари зегьы еиҿкаара, ари зегьы еиҿыркааит, нас уа иагәылаԥсоуп ажанрқәа ртәы ҳҳәозар икьыԥхьқәоу. Аԥхьан иажәлар ирзааигәами азыҳәан ажәа маанақәа рацәоуп ажанрқәа рахь. Ажәабжьқәа, апоемақәа, ажәеинраалақәа ыҟоуп, аха ажәа маанақәа. Крылов иҟынтәи акы ааргоит, иаҳҳәап, Козьма Прутков ҳәа псевдонимла иҟаз рҟынтәи акы ааргоит, еиҭаргоит, ибзиангьы еиҭаргоит. Аха иџьоушьаша Шамил Хокерба ҳәа даан. Уи иажәеинраалақәа рацәаны иануп. Михаил Чалмазиа иҩымҭақәа кьаҿқәа ануп. Аџьынџьалгьы Расма ҳәа Бедиа дынхон аӡәы, Аашьышьи ақәыџьмеи ҳәа ихатәы жәамаана 19 шықәса азыҳәан икьыԥхьит. Уажәшьҭа иҭахәаԥшын блаҿыцла, иссиршәа иҟоуп, зегь злаилшеи, абаҩхатәра злаз аӡәы иакәзар акәын, ԥсышәала иҩуп. Иҳәатәуп, агазеҭ «Аԥсны» иуадаҩыз аполитикатә аамҭазы аҭысра ишалагаз, аԥсуа интеллигенциа, Жәлар Рсовет ахаҭарнакцәа аԥсуа милаҭ кьыԥхь ацәырҵразы, азин аиуразы иазықәԥон, урҭ ргәахәтәы акгьы нарыгӡеит. Захаров итипографиаҿы, анаҩс Зеиҽыр итипографиаҿы, урҭ абраҟа акәын иахьыҟаз, агазеҭ «Аԥсны» ҭыҵуан. Аҭагылазаашьа уиаҟарагьы ибзиамызт усҟан, ну, еиҳаракгьы аменшевикцәа рхаан уаанӡатәи аҭагылазаашьа иаҳагьы ицәгьахеит азыҳәан, атехника аганахьалагьы иуадаҩын. Иҟоуп агәалашәарақәа, иара Дырмит Гәлиа ихаҭа амашьынка дахагыланы ианикьыԥхьоз, анбанқәа аниҟәшәоз. Уи изы информациа ҳамоуп. Уи зыҟалаз уи ауп, уа иуԥылоит агазеҭ аномерқәа рҿы, акьыԥхьҩы дычмазаҩхеит, егьит ҳәа, ус ианыҟалагьы, ҳәарас иаҭахуи, ани аматериалқәа еизигоз ақыҭақәа рҟынтәи, араионқәа рҟынтәи, значит, инапы ихахижьыз адагьы, иара ихаҭагьы дахагыланы икьыԥхьон. Акьыԥхьыҩцәас аус зуаз Елизавета Харбедиеи Мусҭарбеи, Мысҭаабеи ҳәагьы ианырҳәо ыҟоуп, Мқанбеи. Ацхырааҩцәагьы ыҟан, ҳәарас иаҭахуи. Иаҳҳәап, Зосим Бениа, Бзыԥ араион, Аҩӡба Мураҭ, Абжьыуаа рахь, абри агазеҭ рыларҵәара азыҳәан. Ақьаад шкәакәа ахәарагьы даара иуадаҩын. Изланыҟәыргоз агазеҭ даара интерес аҵоуп. Ҳара ара нас афонд аҿы аматериалқәа ҳахьырхыԥшыло, иаҳбоит абри арҵаҩратә семинариаҿы иара аус ахьиуаз иҵаҩцәа, уи Мушьни Аҳашба, уи Ҭедо Аҳашба, Меқьҭи Амиџьба ирацәаҩӡоуп. Антон Шакаа еиҿыркааит акружок, иҭыҵуан аҭӡыгазеҭ «Шарԥыеҵәа», уа ианылон ражәеинраала хәыҷқәа, ражәабжь хәыҷқәа. Анаҩс ицон абри Дырмит еиҭеигаз мыш-мыжда рыманы, аспектакль рыманы, реквизитқәа уардын иақәҵаны, аканикулқәа аԥсшьара мшқәа анрымаз ицон аԥсуа қыҭақәа рахь, уи Мықә, уи Ҷлоу, Ԥақәашь, Тҟәарчал ауадаҩрақәа рыман, Дырмитгьы дацын. Нас идырбон аспектакльқәа, еиҿыркаауан аҽырҩрақәа, убра еизыргоз аҟәрышь хәыҷык астудентцәа рыфатә иагырхан, рыжәтә иагырхан, рышәҵатәы иагырхан, абанҭ аҟәрышьқәа еизыргоз зны 900 мааҭ ааргеит, даҽазны 800 мааҭ ааргеит, иааганы аредактор иҿы агазеҭ ҭыҵларц азы абас еицхыраауа шьаҿа-шьаҿа ԥхьаҟа ицон. Аԥсны афинанстә ҭагылазаашьа уадаҩ аманы иҟалеит. Анбанҟәшәаҩцәа ирымоу сҭахә ҳазларшәыз рымамызт. Гәлиа ҳара анбанҟәшәаҩцәа ҳгәы цара икуан. Ихы уамак агәхьааикымызт. Ас уаҳа ҳахәарҭам, иҳәеит саб ҽнак. Ахрыӷьџьаџьа злаԥсаз амгьал акәын иаҳфоз. Азараҟьа афатәқәа иреиӷьыз иаҳзаҩызан. Ҳанду дҳадҳәацаланы аџыш ҳҿалҵон. Саб, акраамҭа уи анигәырҩа ашьҭахь, иӡбеит Аӡҩыбжьаа иқыҭантәиқәа дрыҳәарц, ацхыраара ирҭаразы. Мышқәак рышьҭахь аҿҿа хга ҳашҭа иааҭалт ауардын. Аӡҩыбжьа иаарҭиит ашыла, ашә, ажьҵаа. Уимоу, уалырк азна ҩгьы. Иаҳзааигәаӡаз ҳгәылацәеи ҳареи уи қьаф ҳнаруит. Саб дгәырӷьаҵәа илшарақәа ҩбатәны нап диркит агазеҭ аҭыжьреи аҭоурых аҩреи. Уи аамҭазы саб еиҳа имаҷны иҩуан ажәеинраалақәа, ииҩуаз Аԥсны ианиҵон. Ажәеинраалақәа аԥсабареи абзиабареи ракәымкәа, аԥсадгьыли ажәлари ракәын изызкыз. Амилаҭ рбызшәа аҿиашьа ҳнарбеит. Аҭыҵра ианалага инаркны, ажәлар ирхаҿсахьоуп уҳәаратәы иҟоуп. Аԥсҭазаараҿы зда ԥсыхәа ыҟам, иахьеи уахеи имҩаԥысуа адырра руантә иуоуазар, уара убызшәала иуоуазар, нас уанаԥхьо иара злаҩу абызшәа, ҷыдала уи ҭызҵаауа ҳзыҳәан ҳнаҭо рацәазар, ҳаззырхәыцуа рацәазар, алкаақәа ҟаҳҵартә аҭагылазаашьа ҳнаҭозар, бызшәа аҿиара иацны абас агазеҭ бызшәагьы абас аҿиара иаҿын. Аполитика иадҳәалоу алексика шҿиауаз, даҽа бызшәак аҟынтә иаланагалаз ажәақәа иарбақәан убырҭ ахьаҵанакуаз. Уа иубарҭоуп афонетика, аморфологиа, асинтаксис, абарҭ зегьы, астилистика, абызшәа адырраҿы ихадоу адунеи аҟны еицазхаҵаны иҟоу ахырхарҭақәа ибзиаӡаны иубарҭоуп афонетика аганахьала аханатә инаркны иҟалаз аҽаԥсахрақәа. Нас ашьҭыбжьқәа дара-дара аинырра иҟарҵоз, аҳәоу ахаҭа шышьақәгылаз, уа иаҳбарҭахеит аҳәоу ишиашоу ԥсышәала иҩу акәу, еиҭагоу аматериал аҟынтә акәу, уа иубарҭахоит ажәақәа дара реилазаара, ажәақәа рхаҭақәа рыдагьы, дара реишьҭагылашьалагьы иубарҭахоит. Абызшәа ҳаԥсы злаҭоу, адунеи ҳазлақәу, адунеиаҿ ҳазлардыруа, раԥхьа игылоу иароуп, иара ҟамлар аԥсуа милаҭгьы ҟалаӡом. 1921 шықәса Асовет мчра анышьақәгыла инаркны апрель 20 нахыс раԥхьатәи аномер «Аԥсны ҟаԥшь» ҳәа иҭыҵит. Аредактор хадасгьы даиуит аԥсуа шәҟәыҩҩы, ановеллист Миха Лакрба. Убри инаркны агазеҭ аамҭа ҿыц ианылеит, асовет аамҭа ианылеит. Ҳажәлар знысыз амҩа 20-тәи ашәышықәса агазеҭ «Аԥсныгьы» анысит. Ҳажәлар рыбзиарагьы, ҳажәлар ирыцыз атрагедиақәагьы, 30-тәи ашықәсқәа роума, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа ашықәсқәа роума, уи ашьҭахьтәи аамҭақәа роума, абарҭқәа зегьы-зегьы агазеҭ адаҟьақәа ирныԥшит, агазеҭ амаҵ азызуаз ирныԥшит. Агазеҭ аҟны аус зуаз ауаа аибашьра ицеит. Сталин иаамҭа Аԥсны зҭагылаз, ҳажәлар ирхыргаз, агазеҭ иахнагаз, ақырҭуа шрифт ахь аиагароума, аха убыс ишыҟазгьы агазеҭ ҭыҵыр акәхеит. Абри зегьы-зегьы уи даараӡа иахьа уажәраанӡа иҭҵаам рацәоуп, ҳәарада. 1992 шықәса август 14 рзы ақәылаҩцәа Аҟәа ианалала, адырҩаҽны агазеҭ «Аԥсны» аҭыжьра аԥшь аагеит, «Ақәылаҩцәа Аԥсны шәалҵ» ҳәа актәи адаҟьаҿы ианҵаны абас азыӡбан иҳаман. Анапхгаҩы Борис Ҭыжәба аиҳабыра рҿы иахьиҳәаз, даараӡа ишәарҭоуп, уи аҟнытә иаҭахым ҳәа абас иабжьаркит. Убри нахыс агазеҭ уаҳа изҭымҵӡеит. Маӡала аӡәгьы изымдыруа, аредактор хада Борис Ҭыжәба Гәымсҭа аӡиас дырны Гәдоуҭаҟа дцеит. Мчыбжьқәак рыла, аӡәаӡәала ҳаихьышәшәа-иԥышәшәа Гәдоуҭа ҳнеит. Борис Максим-иԥа Ҭыжәба Владислав Григори-иԥа Арӡынба иҿы днеит, агазеҭ сыжьуеит ҳәа акәӡам дышнеиз. Џьара шәхы сашәырхәа, иахьышәҭаху, абџьар скуеит, зегь скуеит. Уара, иҳәеит, агазеҭ уеиҳабуп, иҳәеит, агазеҭ ужьлоит. Аԥсуа газеҭ ҭыҵуанаҵы аԥсуа ҳәынҭқарра ыҟоуп, аԥсуа бызшәа ыҟоуп, уахь ихы ирхеит. Борис Максим-иԥа Ҭыжәба уи газеҭуаҩ дуун, публицистын, шәҟәыҩҩын. Гәдоуҭатәи араион газеҭ Бзыԥ аҿы убра аҭыԥ дырхиан, убраҟа агазеҭ аҭыжьра иалагеит. Нас саргьы сахьӡеит. Аусмҩаԥгатә амҩаԥгараҿы усҟангьы нас араҟа иҳахьеит, иҭарагьы. Агазеҭ Тҟәарчал инаркны Гагранӡа асовет аамҭазы. Миха. Миха. Убри имардон усҟан убри аҟынтәи аӡәгьы изымԥшааӡеит, аха абарҭ ихынӡаздыруа. Еиуеиԥшым ашықәсқәа раан агазеҭ «Аԥсны» редакторцәас иаман, Миха Лакрба иаамышьҭахь Нестор Ҭаркьыл аамҭа кьаҿк, нас Мушьни Аҳашба, Нестор Абжарба, Рушьни Гадлиа, Николаи Киут, Руфеҭ Быҭәба, Сергеи Кәыҵниа, Борис Ҭыжәба, Владимир Қапба, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа раан редакторс даман Енвер Ажьиба. Иахьа, ишыжәдыруа, Ахра Анқәаб напхгара аиҭоит. Иахьа мчыбжьыктәи газеҭноуп ишҭыҵуа. Иҟан аамҭақәа есыҽны инҭыҵуаз, ҽнак бжьара ҽнак инҭыҵуаз, мчыбжьык ҩынтә инҭыҵуаз уҳәа. Иахьа мчыбжьыктәи газеҭны ф-даҟьакны иҭыҵуан. Аиашазы, аԥсышәала ицәажәо ҳәынҭқарратә газеҭ заҵә злакәу ала, хымԥада, иаанарԥшуазар ахәҭоуп ҳажәлар рыбзазара еиуеиԥшым аганқәа, акультурагьы, аҟазарагьы, анхамҩагьы, аекономикагьы уҳәа. Аха зхысҳәаауа аштат зынӡа 14-ҩык рыла ишьақәгылоуп иахьа. 14 штат рыҟны аус руеит 19-ҩык ауаа. Урҭ зегь корреспондентцәан ҳәа акәӡам, ишдыру еиԥш, агазеҭ «Аԥсны» анапҵаз раԥхьатәи аамҭақәа инадыркны иара анаҩсгьы изгәылсхьоу аамҭа зегь ала ҳанахәаԥшуа, аԥсышәала ицәажәо анаҳҳәа, аԥсышәа цқьала ицәажәозароуп иара. Илитературатә бызшәоу ҳажәлар еицырзеиԥшу, изеиԥшны иеилыркаауа бызшәала ицәажәозароуп. Работает коллектив, работает редакция, они вкладывают свою душу, свой опыт, свой профессионализм. Одна из задач медиагруппы «Апсны Медиа» заключается в том, чтобы вот их труд дошёл до читателя. Мы как раз-таки используем все возможности, все площадки. Это социальные сети, это сайт, помимо, повторюсь, традиционной версии печатной продукции, периодики, которую вот газета «Апсны» выпускает. Ҳгазеҭ аԥхьаҩ ишҟа инеирц азыҳәан абри атипографиаҿы аус зуаз џьабаа маҷым ауаа рџьабаа иадырҵо алоуп аԥхьаҩ иҿы изнеиуа анаҩс, ҳнапаҿы иаҳкыртә, иану, иахоу, иҭыху, ишҳәоу, изҳәаз еиԥш, ублаҿы иубарц, унапаҿы иукырц азыҳәан. 1916 шықәса нахыс иахьа уажәраанӡа агазеҭ «Аԥсны» 213 300 номер инареиҳаны иҭыҵхьеит. Амҩа иаша лашоуп, аха иуадаҩуп уи арҵабыргуеит иҳаҩсыз ашәышықәсазы агазеҭ знысыз амҩа аҭоурых. Агазеҭ аҭыҵра зыбзоуроу Дырмит Гәлиа иуасхыр, ажәлар рҿахәы аҳәара, иахьа уажәраанӡагьы уи амаҵ азызуа рзы ахықәкы хадақәа иреиуоуп.